السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Chers élèves, donc on va commencer un petit exercice qui est relatif d'équilibre emploi-ressources et de علاقة avec le circuit économique. Donc باش تعلموا كيفاش تخدموا هذا genre d'exercice في l'examen. Donc vous devez savoir que خصكم تعرفوا إمتاش on considère يعني les éléments اللي تتعطاكم في l'exercice comme étant des emplois وكيفاش on va les considérer comme étant des ressources. Donc نتفاهموا على واحد المبدأ بأن un emploi عنده واحد لاجون ولا عنده واحد secteur institutionnel تعتبر une ressource بالنسبة للآخر. C'est-à-dire que أنا je suis un ménage شريت واحد لا marchandise من عند l'entreprise بعتها لي ب 300 درهم. هذيك les 300 dirhams أنا اللي غادي نعطي l'entreprise, c'est une sortie d'argent pour moi sous forme de consommation. Et pour l'entreprise, c'est une production, c'est-à-dire c'est une vente اللي دارتها. Et comme ça راح تشوف بأن 300 خرجت من عندي غادي تدخل عند l'entreprise. هذا هو المبدأ ديال l'emploi et les ressources. دونك غادي نقراو l'exercice وغادي نحاولوا نخدموه ان شاء الله باش تحاولوا يعني تفهموا هاد لابارتي اللي تحطات لكم في ليكزامان. هذا ديال 2017 غتخرج. دونك قبل ما غادي نبدا غادي تصبروا معايا ندير كابتور ديكرون. فوالا كابتور تري بيان. نقراو يلا كابتور باش ناخذ ستيلو ونخدموا به. دونك كوم سا شويه تري بيان. Alors Assidi Galek, on va fermer. Dans une économie imaginaire, les sociétés non financières ont vendu en un an 7280. Alors, les sociétés non financières, on met les entreprises non financières, c'est-à-dire une entreprise commerciale ou industrielle, ou les services non financiers. باعوا واحد 7280 مليار unité monétaire au ménage. Alors là, ici, ressource, c'est une entrée d'argent, emploi, sortie d'argent. Ménage, emploi, sortie d'argent, entrée d'argent. Donc bien sûr que les ménages, c'est 7280. Alors, 7280, خلصوها les ménages. Donc les تخرج من les ménages, غتمشي des entreprises parce que les sociétés non financières, on met les باعوا. Alors هنا نديروا واحد la consommation ديال 7280 اللي غادي تدخل عند des entreprises comme étant une production. Les ménages, c'est 7280. Très bien. Donc, ou 2060 milliards d'unités monétaires. Unité monétaire, c'est-à-dire dirham ou euro, parce que ici c'est unité monétaire, parce que c'est quand même imaginaire. Aux administrations publiques. Alors, comme on a la phrase, c'est que elle fait aussi les administrations publiques. Et là, les administrations publiques, nous disons juste parce que nous faisons. Alors, les administrations publiques, emploi et ressources. Bien sûr, je quand même de l'administration publique, mais c'est juste pour expliquer. Parce que ça finit plus ni moins. Je suis pas je dire base l'espace où nous pouvons quelque chose. Alors, pardon, tu m'as fait l'examen, parce qu'on dirait les sociétés non financières et les ménages. On a rangé l'administration publique pour pouvoir expliquer. Alors, quelqu'un s'est dit, de la vente, de la production, les administrations publiques, bah, on les 2060. Alors, on dit, on a emploi et ressources. Alors, c'est consommation 2060. Et ils ont exporté 800 milliards de dirhams. Alors, mais les sociétés qui drôle l'export, يعني كيخرجوا كيبيعوا السلعه على برا كتدخلهم الفلوس. دونك ici l'exportation c'est une ressource غادي شحال ديال 800 milliards de dirhams. bien sûr خصنا نزيدوا le reste du monde الا بغينا نقولوا فين غادي تمشي. خصنا نزيدوا le reste du monde باش نوروها فين غادي تمشي. pour le reste du monde c'est une importation. pour les sociétés financières c'est une exportation. donc حنا غادي بلا ما نديروا حنا كاع les agents économiques غادي نحاولوا نخدموا les sociétés non financières, administration publique, ménage, on a les sociétés financières. Alors, ils ont exporté 800 parce que l'export de les sociétés qui c'est une ressource. Et importer la même somme. Alors, regardez ici. Alors, maintenant, les sociétés non financières, donc, ils ont importé 800 milliards de dirhams parce que c'est une sortie d'argent. Très bien. Alors, elles ont versé 4000
elles, nous sommes dans le cas L, c'est-à-dire les sociétés non financières. Alors elles ont versé 6480 milliards de dirhams comme étant des salaires. Alors نكتبوا salaire parce que les salaires كيخلصوهم الشركات للمن كيخلصوا les ménages. Donc les ménages غيدخلوا un salaire. شحال le montant ديالو c'est 6480 نديرو هنايا 6480 et 3120 aux impôts. Alors الشركات mettons des impôts. Alors 3120. Alors je voulais qu'il y ait des impôts. Si les administrations publiques, c'est une ressource municipale. On dirait impôts des entreprises, les voies 3120. Bien sûr, administration publique, alors les ménages ont pour leur part versé 3,6 milliards d'unités monétaires d'impôts. Les ménages خلصوا les impôts. Alors les ménages غادي يخلصوا les impôts, c'est une sortie d'argent بالنسبه للميناج 3600 غياخذوها شكون غادي ياخذوها les impôts شكون كياخذوهم les administrations publiques. Alors impôt ديال les ménages كيساوي 3600 زيد. Alors les ménages ont épargné 1200 unités monétaires. L'épargne شنو هو l'épargne? C'est la partie du revenu qui n'est pas consommée كتهز من الفلوس ديال les ménages وكتمشي عند شكون؟ كتمشي عند les sociétés financières. Alors l'épargne c'est une sortie d'argent بالنسبه لي ménages, يعني خرجت من عندهم غتمشي للبنكه. Alors خرجوا 1200 نقدروا نزيدوا هنايا les sociétés financières ressources. Alors خداو من عند les ménages خداو 1200 comme étant une épargne. Alors vous n'êtes pas obligé باش تزيدوا administration publique et société financière, mais un c'est juste pour l'explication. ديما غنبقى نقول لكم تسالي التمرين. Ils ont épargné 1200 dirhams et ils ont reçu des administrations publiques 5600 salaires. Alors les ménages خداو 5600 unités monétaires des salaires des administrations publiques. Alors les administrations publiques غيخلصوا un salaire ديال 5600 les ménages. Alors خداو les ménages عندهم salaire des administrations publiques 5600. Alors et de prestations sociales. Alors le montant des salaires fait les salaires وفي الخدمات الاجتماعية. Alors les sociétés non financières هادو مالهم et les administrations publiques ont reçu des crédits. خداو كريديات, كنقولوا خداو كريدي يعني غيدخلوا من فلوس. كريدي ديال شحال؟ alors كريدي ديال 260 مليار. alors باش بداو لي سوسيتي نون فينانسيير, يعني غنبداو 260 ديال لي سوسيتي نون فينانسيير. alors 260 مليار bien sûr شكون اللي غيعطيهم هاد 260 مليار؟ سي لي سوسيتي فينانسيير. لي سوسيتي فينانسيير ملي تعطيو ان كريدي كيخرجوا من عندهم فلوس. alors هنا غنديروا كريدي ولا امبران, اسمه امبران 260 مليار بالنسبه لي زونتربريز. وشكون اللي خدا عاوتاني هاد الفلوس؟ خداهم لي زادمينستراسيون بوبليك, خدات 940 مليار ديال الدرهم. alors لي زادمينستراسيون بوبليك ها هي ريسورس تما خديت كريدي ديال شحال؟ ديال 940 مليار ديال الدرهم. alors c'est un emploi pour oui, c'est un emploi pour les sociétés financières, c'est-à-dire que les sociétés financières attendent un crédit des administrations publiques ديال شحال؟ ديال 940 مليار ديال الدرهم. دونك حنا هنا في l'examen قال لك vérifier l'équilibre ressources emploi غير عند شكون؟ غير عند les sociétés non financières هادو اللي عطاوكم و لي ميناج. دونك انا زدت هاد الجوج سي جوست باش نخدم بهم باش نشرح لكم لو كاين اللي تحط لكم في l'examen هاد العام ان شاء الله تعرفوا راسكم ديروا. alors نديروا لا فيريفيكاسيون ديال لي زومبلوا ريسورس, c'est-à-dire خصني نحاول نحسب التوتال ديال هذا يكون كيساوي التوتال ديال هذا, ونحاول نشوف التوتال ديال لي زومبلوا ديال لي ميناج خصو يكون كيساوي التوتال ديال لي ريسورس. دونك غناخذوا كالكولاتريس وغادي نحاولوا نحسبوا. يلا نمشيو وحده بوحده نشوفوا واش من تري بيان. نبداو اسيدي التوتال ديال لي زومبلوا ديال لي سوسيتي نون فينانسيير. السوسيتي نون فينانسيير عندك 800 زائد 6480 زائد 3120 عطاتني شحال؟ عطاتني 10400. دونك نكتب هنايا 10400. نشوفوا شحال كيساويو لي ريسورس ديال لي سوسيتي نون فينانسيير. alors نحاول نشوف اللي بغا يصغر لي هادشي باش نلقى كيفاش ندير باش نكتب. ما عنديش كيفاش ندير مي سي بون, انا غادي سي بون 7280 زائد 200 زائد 2060
زائد 800 زائد 260. الوغ عطاتني 10400 دونك سي جوست. دونك هنا غنكتب 10400. لاحظت بان توتال ديال لي زومبلوا كيساوي توتال ديال لي ريسورس. وغادي نعكسني هادشي، خصني نحيد كالكوليتريس باش يقدر يبان ليا. دونك سمحوا لي صبروا معايا بارد عليكم. على 10400 دونك خرجت لي ليغاليتي دونك سي جوست. هنايا نقدروا ما نلقاوش ليغاليتي في هادو، ولكن بيسكو ما طلبوهاش ليا حنا ما نتسوقوش، باسكو حنا يطلبوا لي على سوسيتي نون فينونسيير وطلبوا لي لي ميناج. حنا غادي نفيريفيو الميناج بسوسيتي نون فينونسيير، مي الا قدرنا حسبنا لهم نقدروا نلقاو عندهم تما ليكيليبر. دونك نمشيو لا بارتي اخرى ديال لي ميناج. الوغ نمشيو نبداو هنا، نبداو بلي ريسورس. شحال هذيك 6480 زائد 5600 12080. دونك كنحسبوا لي زومبلوا ديالهم شحال 7280. هذا 7280 زائد 3600 زائد 1200 عطاتني 12080. وكاينه ليغاليتي اونتر لي زومبلوا اي لي ريسورس. وهادشي غير باش تنجحوا لينا وتجيبوا لنا شي نقطه مزيانه ان شاء الله. دونك كان معكم امين نصر الله في سيركوي ايكونوميك في لا بارتي كي ريلاتيف ليكيليبر امبلوا اي ريسورس. دونك نحيد كالكولاتريس باش ديروا كابتور ديكرون. ها هي لو طرافاي كون افي. لاحظتوا بانني كاع ما تسوقت لي زادمينستراسيون بوبليك وما تسوقت لي سوسيتي فينونسيير باسكو ما عنديش انا في السؤال، انا زدتهم سي جوست بور ليكسبليكاسيون. لا يعاونكم يا تري بيانتو ان شاء الله. كيفاش نحبس هادشي؟ وي ها هي.